Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет уанааҩналалак, абитуриентцәа ргәы хыҭ-хыҭра унымԥшырц залшом. Џьоукы аԥышәарақәа арҭахьеит, даҽа џьоукы раамҭа иазыԥшуп. Аҩбатәи екзамен ҳамоуп, економика, аекономикатә факультет сҭалоит. Уҽазыҟауҵозма, избан аекономикатә факультет? Сыздыруам, ус бзиа избоит ацифрақәа, економика, аперспектива, аекономикатә факультет дҭало иара Аԥсныҟа ирацәоуп. Абри азыҳәан сҭалеит аекономикатә факультет. Иахьа аҵыхәтәантәи екзамен сыман, иасҭеит, сҭалеит. Аԥхьатәи ԥышәара ҳаман аҩра, аҩбатәи ҿырҳәалатәи, уажәы англыз бызшәа ҳҭиит, шьҭа сазыԥшуп саартә еиԥш, сентиабр азы абрахь. Схы, ааи, адырра ҿыцқәа сыманы, сыстудентканы. Аҭаацәа ракәзар, рыхшара рзы ргәы былуеит, ирҳәоит рыԥсадгьыл аҵеицәа иашақәан иҟалап ҳәа ишгәыӷуа. Атуризм дықәгылоуп, смоҭа иоуп. Аҩбатәи екзамен имоуп, иахьа английский имоуп. Еиԥынкыларада зегьы ирҭиаат, иахьырҭаху ицаат, ахәыҷқәа ԥхьаҟа ицароуп. Сынтәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы арзаҳал аларҵеит 650-ҩык инареиҳаны. Зегь раасҭа аларҵәара змоу ҳәа иԥхьаӡоуп атуризм ахырхарҭа. Уи амҩа иқәларц зҭаху рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иҳәатәуп иара убасгьы актиортә ҟазареи ахимиеи аматематикеи рхырхарҭақәа рыла арзаҳал алазҵаз абитуриентцәа шыҟам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз афилологиатә, аҟазаратә, аекономикатә уҳәа афакультетқәа рҿы адкыларатә ԥышәарақәа мҩаԥысуан. Арҵаратә еилазаара ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, сынтәа абитуриентцәа рдыррақәа еиҳа ихьысҳан, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа. Ашколқәа рҿы аҵаратә процесс рӷәӷәатәуп ҳәа азырыԥхьаӡоит дара. Рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа сызҳәаӡом. Иаҳа-иаҳа имаҷуп афилологиатә факультет иҭало, иара англыз бызшәагьы иҭало маҷхеит, уаанӡа даара ирацәан. Аԥсуа бызшәеи алитература иахьиҭало маҷуп, аурыс бызшәа алитература маҷуп, аԥсуа бызшәа иаԥсоум ашколқәа рҿы, урҭгьы рхыԥхьаӡара маҷуп, есышықәса иаҳа-иаҳа имаҷхоит. Рдырра атәы ҳҳәозар, убригьы ԥсыҽуп, убригьы есышықәса иаҳа-иаҳа иԥсыҽхоит, ашколқәа излаҳбо ала, русушьа усҟак иҳаракым, убра ашкол аҟынтәи ауп зегь шалаго, усгьы ижәдыруеит уи. Ус ами, ашкол аҿ хәыҷык ҽакала иазнеироуп абарҭ аҵара апроцесс. Иаҳа-иаҳа, иаҳа-иаҳа, иаҳа ицәахоит. Абри аибашьра анеилга ашьҭахь, аамҭа шыҟаз усгьы ижәдыруеит, аамҭа цәгьа. Убысҟан ҳҵаҩцәа, ҳабитуриентцәа убысҟан иаҳа иӷәӷәан, зынӡа иаҳзеиҿырԥшӡом усҟан иҟази уажә иҟази. Аҟазарақәа рфакультет аҿы акәзар, сынтәа ахырхарҭа ҿыц аартын, уи адирижиор изанааҭ ауп. Уи ашҟа арзаҳалқәа алазҵаз абитуриентцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иахьатәи аамҭа азын иҳадаҳкылахьоу ыҟоуп асахьаҭыхра ахырхарҭа ала, ахырхарҭақәа зегьы еилаҵаны, 38-ҩык. Уи ҳазын даара ибзиоуп. Уа урҭ рыбжьара иҟоуп ацәамаҭәатә дизаин, иҟоуп аграфикатә дизаин, иҟоуп аҿыханҵа, живопись ҳәа ззаҳҳәо, егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Сынтәа иҿыцны раԥхьаӡа акәны иааҳартит ахор-дирижиортә хырхарҭа, академическое хородирижирование ҳәа иашьҭоуп. Убри даара акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар Аԥсны уи даара иахьа аспециалистцәа маџьанахеит, иҳамаӡам. Убри азыҳәан Алеко Алықьса-иԥа убригьы дазхәыцны амҩа ҳақәиҵеит. Ҳаргьы цәгьамкәа сынтәатәи ала еиҿаҳкааит, напхгара иҭоит уи ахырхарҭа Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба. Иҳәатәуп иара убасгьы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҭало рахьтә имаҷымкәа аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи рҵара ахәԥса шыршәо. Урҭ 336-ҩык ыҟоуп. Дара рҟынтә 40-ҩык инареиҳаны ауниверситет иҭалахьеит. Дара хәыда-ԥсада аҵара рҵалоит. Аԥышәарақәа рыдкылара анхыркәшахалак ашьҭахь еилкаахоит шаҟаҩы аҳәынҭқарратә биуџьет абзоурала аҵара зҵо рхыԥхьаӡара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.